Selamat betemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus begulai baru kitai dalam program Sada Pengadang ke sekali tu. Nya alai kitai udah datai ba tusun ke 16 dalam pejalai ti bisi tuju. Sebedau kitai neruska randau kitai, aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami di serega, terima kasih ka pemanah nuan ke meri kami peluang betemu baru. Awakka timpuh kami endur kami ulih begulai lalu diberekat ulih nuan nengah jaku Tuhan. Ayan ke diri nuan ngagai kami, asuh kami ngelala nuan lalu nemu peneka nuan dalam pengidup kami. Berekat semua ka bala enggau kami begulai dalam nama Jesus kami besembiang. Amen. Nyadi dalam uh, siri ke sekali tu, aku deka mai kitai meda agi siti utai ti ngasuh Tuhan gaga. Kati kala kitai nanya nama ti ulih ngasuh Tuhan senyum tauka ketawa. Kitai nemu tiap iku kitai uh, Rindu ka ketawa, rindu ka senyum. Minggu nya kemari aku bisi ngenang ka pasal pengada kitai iya ke dipeda Tuhan. Lebuh nuan enggau aku ada, Tuhan ngemata, Tuhan meda semua utai nya. Lalu nemu kitai lebuh kitai ada mega Tuhan ngasuh Tuhan gaga. Nama agi sekeda utai ti ngasuh Tuhan gaga? Nemu kitai baka apai indai iya ke senyum, ketawa, andal lebuh anak sida gaga baka nya mega Tuhan andal ati, gaga ati, senyum meda nuan enggau aku ada ke dunya. Lalu enti kitai ada ngasuh Tuhan senyum, tentu mega sepemanjai pengidup kitai Tuhan ngarap kitai ngereja utai ti ngasuh Iya gaga. Baka apai indai ti ngarapka anak iya Ngereja utai ke manah, ngereja utai ke menuku ti ngasuh sida iya gaga. Bisi apai indai iya ke gaga ati enti anak sida nyadi penchuri. Bisi gaga ati apai indai, andal, senyum apai indai enti sida bala anak sida iya nyadi pengidar dadah enggau ngereja penyai ke bukai. Tentu enda dia. Nya alai baka nya mega enggau Petara. Tuhan deka gaga ati. Tuhan deka senyumka kitai enti kitai ngereja utai ke ngerinduka ati Iya. Siti ari sampi tauka leka berekat ke selalu dikena sida Lewi merekat bansa orang Israel, iya ke bisi ditemu kitai dalam Bup Penyampau bagi enam ayat 25 munyi tu kenu iya, Awakka Tuhan senyum. Ya, dalam jaku uh, orang putih, May the Lord smile at you. Awakka Tuhan senyum, awakka Tuhan ketawa ke nuan. Bekeni Tuhan ulih ketawa ketegal nuan enggau aku? Ya. Bekeni kitai ulih ngasuh Tuhan lantang ati, ulih ngasuh Tuhan senyum dalam pengidup kitai. Nya alai Mujur bendar, Bup Kudus bisi meri kitai teladan tauka chunto siku orang ke alai pengidup iya balat bendar ngasuh Tuhan gaga ati. Lalu iya idup lebuh orang balat bendar ngereja penyai, lebuh orang bukai mayuh semina nama nya idup ngelantangka pengidup sida, semina idup nitihka peneka ati sida. Tang siku orang enda nitihka gaya orang bukai. Suah bendar dalam dunya tu orang lebih rindu agi nitih orang ke mayuh. Ya, nya kereja orang, nya mega deka kereja kitai. Tang sebagai nembiak Tuhan, kitai enda patut baka nya. Nemu kitai sapa orang nya? Nama iya Noah. Bup Kudus madah ngagai kitai iya idup ba maya orang ke balat bendar jai. Aku macha ngagai kitai dalam Pemungkal bagi enam. Ayat lima ngagai lapan kenu kia munyi tu. Lebuh Tuhan meda penyai semua orang di dunya tu enggau runding sida ke seruran jai, Iya ngesal udah ngaga sida lalu ngengkahka sida di dunya tu. Iya balat amat ngesal ke nya datai ke Iya nyau bejaku, Aku deka munuh semua mensia ti udah digaga Aku, enggau jelu enggau burung, laban Aku ngesal udah ngaga sida. Tang, bisi leka jaku tang. Di ujung ayat lapan madah tang kenu kia nama? Nama tang dia? Tang Noah kenu kia ngelantangka ati Tuhan. Nyadi, ari pemayuh orang ke idup ba dunya lebuh zaman Noah, Semua orang jai, semua orang ngereja utai ke ngenusahka ati Tuhan, ke ngasuh Tuhan enda lantang ati, enda nyamai ati. Tang ari semua orang ke kala kitai meda ulih meragamka ati Tuhan kenu datai ke iya ngesal ngaga kitai mensia, datai ke iya naka pemedis ati deka ngeluska mensia ke idup ba dunya. Tang siku orang kenu ke iya ari pemayuh-mayuh mensia ke jai maya nya, siku orang ngerinduka ati iya, lalu iya Noah. Nya alai enti. Noah ngerinduka ati Tuhan. Patut bendar kitai nemu bekeni gaya pengidup tudah Noah, iya ti ngasuh iya ulih ngelantangka ati Tuhan. Nya alai nya meh utai ti ka bai aku peda kitai. Ya. Pengidup Noah iya ke udah diguna Tuhan iya ke endur iya nyadika pengaga, nyadika pengandal ngagai ati Tuhan. Ya. Aram kitai meda ngagai nampungka ayat nya tadi. Ya, tadi aku ngetu ba ayat iya ke 8, diatu aku macha baru ba ayat iya ke 9 ngagai 10. Kenu ke iya, Noah nya kenu ke iya orang ke nadai penyalah. Lalu semina iya aja siku orang ke lurus. Ya. Lalu iya diau begulai sejalai enggau Allah Taala. Nama resia Noah? Nama gaya pengidup Noah iya ti balat ngasuh iya ulih ngasuh Tuhan gaga? Nyadi kitai patut belajar ari jaku ke udah dipedinga kitai tadi. Noah kenu ke iya orang ke nama? Iya ke lurus, iya ke diau ba rambau iya kelia. Lalu siti utai ke dikereja iya ti ngasuh iya ulih lurus, Nyadi orang ti lurus iya nya laban iya diau begulai sejalai enggau Tuhan. Leka jaku begulai sejalai enggau Tuhan nya meh nyadi kunchi iya ke patut ditemu nuan enggau aku ti ngasuh Noah nyadi orang ti balat ngasuh Tuhan senyum. Taja pemayuh orang ngasuh Tuhan tusah ati, ngasuh Tuhan enda lantang ati, tang tegal siku orang ke agi bisi nunjukka penyayau iya ti agi rindu bekaul enggau iya, Ngasuh Tuhan tetap gaga ati. Nya alai nya patut mai berita manah ngagai kitai bala menyadi ti ngasuh kitai mega patut teperansang milih jalai iya ke manah enda nitihka rentak dunya enda nitihka gaya orang bukai laban Tuhan deka nuan enggau aku iya ke nemu kitai tu digaga ditempa ulih iya bejalai begulai enggau iya. Ulih ke nuan meragamka pengeran Tuhan ti rinduka kitai? Ulih nuan meragamka Iya nya Raja, Iya nya Tuhan atas semua tuhan? Ka bepangan enggau nuan enggau aku orang mensia biasa. Enti bisi raja ba dunya tu ka bekaul enggau nuan, andal kena ati nuan. Pelaba aku andal kitai enti kitai bisi kaban raja, kaban iya ke bekuasa, Orang ke tebilang ba dunya tu naka pengandal ya. Ti bisi orang ti baka nya ka bekaban enggau betawing enggau kitai tentu kitai andal ati. Lebuh iya datai ke rumah, lebuh iya nemuai ngagai kitai tentu kitai jampat ka selfie lalu depost kitai kin kitu nunjukka kitai ooh sanu nya peda kitai begambar enggau anak raja. Andal ati kitai. Kati andal ke enda kati kitai lebuh kitai nemu Tuhan ka bepangan bekaban enggau kitai. Ya. Nya alai nya pengeran Tuhan iya ke ditunjuk diayan ke iya ngagai kitai lalu Noah milih jalai nya. Noah udah milih jalai idup sejalai enggau Tuhan ti ngasuh iya balat ngerinduka ati Tuhan. Hosea bagi 6 ayat 6 madahka kitai munyi tu kenuki, Aku begunaka pengerindu ti meruan belama iya, ukai piring. Aku rindu agi ke kita nemu aku ari kita meri piring tunu ngagai aku. Bisi kitai ninga nya? Anang ngumbai kitai meri perpuluhan, meri pemeri kitai ngagai Tuhan, ngasuh ati Tuhan rindu. Iya ti pemadu ngerinduka ati Tuhan lebuh kitai rinduka Iya. Kitai ti meri perpuluhan ngagai Tuhan, menyerahka semua nya ngagai Tuhan, datai arti ati kitai ke rindu. Enti nuan meri enggau ati ke enda rindu, enti nuan meri enggau ati iya ke enda lantang, Tauka nuan meri ketegal ketegal adat udah madah munyi nya, nya alai nuan meri, menyadi enda ngasuh Tuhan gaga ati nya. Tuhan gaga ati lebuh kitai rinduka Iya. Lebuh kitai nyerahka pengidup kitai ngagai Iya. Lebuh kitai nyerahka pengidup kitai ngagai Iya, semua utai dah nyadi enggi Tuhan. Lalu meri utai ke Tuhan nadai utai ke berat dalam pengidup kitai laban nya udah laban Iya orang ti balat dikerinduka kitai. Lebuh orang nya dikerinduka kitai, nama pen utai Nadai meh nyadi dikesayau dikunsi dibagi enggau iya. Amat ke enda ya. Lebuh lebuh orang nya nyadi orang ti dikesayau dikerinduka kitai. Nya alai baka nya mega lebuh kitai udah bekaul rapat enggau Tuhan, nadai utai ke enggi kitai tauka dikemisi kitai deka disimpan kitai ari iya. Ya laban nya deka dikunsi kitai nyadika nama pemaik kena kitai begulai besama. Ya. Dalam Matthew bagi 22 ayat 37 enggau 38 munyi tu ku iya. Tu jaku Jesus tu. Nama jaku iya enti kitai ingat jaku nya. Nya meh pesan ari Tuhan Jesus ti ngajar ngagai kitai ari semua utai, ari semua pesan. Orang nanya iya ni utai ke pemadu beguna, ni pesan ke pemadu tinggi. Jesus nyaut munyi tu kenu kia, Rindu ke Tuhan Allah Taala nuan enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis runding nuan. Tu meh pesan ti keterubah sereta pemadu besai. Nya alai nadai pesan bukai ulih ari Tuhan ngagai semua kitai tang ngasuh kitai nama? Ngasuh kitai balat rindu ke Iya. Ngasuh kitai ngengkahka pengerindu kitai lumur satu ngagai Iya. Nya alai, nya ti ngasuh ati Tuhan gaga. Tuhan mega deka gaga lebuh kitai pechaya sereta arapka Iya. Tuhan deka senyum lebuh kitai nunjukka pengarap ke pechaya ti penuh dalam pengidup Iya. Nemu kitai Noah? Nya meh gaya pengidup iya. Hebrew bagi 11 ayat 7 madah munyi tu kenu kia, Ulih pengarap kenu kia, Noah lebuh iya diberi Allah Taala jaku tangkan pasal utai ti deka nyadi, ngasi lalu ngaga sebuah bandung kena iya ngidupka sida sebilik. Ulih enda meda pemesai pengarap Noah? Lebuh Petara ngasuh iya ngaga kapal ke besai, ngaga bandung ke besai, maya nya nama penyadi? Ukai bisi ai bah. Ukai bisi ujan, nangka nyebut ai bah. Ujan pun nadai kala nyadi lebuh maya nya. Lalu tasik din jauh ari menua nya. Ulih enda berunding keni ke mai kapal nya ngagai tasik? Tang Noah arapka jaku Tuhan. Noah ngereja utai ke diasuh dipinta Tuhan. Kelebih agi Tuhan madah sediaka bandung nya kena nama nyelamatka kita sebilik. Kena ukai semina sida sebilik tang semua bala jelu iya ke udah digaga Tuhan deka diselamat nitih ke udah diatur Tuhan padah ngagai ngagai Noah. Nya alai Semua utai nya begunaka pengarap ungkup Noah arap. Ulih Noah meragamka ati Noah sepengelama 120 taun lebuh iya ti ngaga kapal ke besai nya. Pemayuh orang ke datai mansa meda iya ngaga nya. Pelaba aku sigi bisi mayuh orang ke mejah, mayuh orang ke mantah, mayuh orang ke ngutuk, ngeleseka iya ketegal pengawa iya ke dipeda baka pengawa orang ke gila. Kati nemu enda gila ngaga kapal ungkup tuju nama? Ai Nama nya tasik nadai, kapal neka pemesai, madah dunya ka bah tang ujan nadai kala. Sigi dikumbai orang gila meh tudah Noah. Tang nya meh nama? Pengarap. Taja pun orang bukai mejah iya, taja pun orang bukai mantah bejaie ke iya, iya enda putus ati. Iya enda putus pengarap tang tetap pechaya ke Tuhan laban iya nemu jaku Tuhan nya amat, iya jaku Tuhan nya amai. Kati ku nuan enggau aku udah bala menyadi. Tuhan udah madah ngagai kitai Iya deka datai baru. Ya, 2000 tahun Iya udah bejanji, tang sampai ke sehari tu enda Iya bedau lalu datai. Kati ka kitai agi tetap arap? 2 Peter bagi 3 ayat 4 madah munyi tu, Tuhan kita ke besemaya deka datai. Ni Tuhan kita kenu kia ke besemaya deka datai. Kenyau ari aki ni kita datai ke kita ke sehari tu udah mati kenu kia. Semua Utai mengkang enda bedau berubah baka lebuh penumbuh dunya. Ni dah. Bisi kala kitai ninga jaku orang munyi nya. Kada enda bisi orang ngangkai, kada enda orang bisi bejaie ke kitai munyi nya. Ketegal kitai arap ke Tuhan, kitai madah agi orang Jesus enda lama agi datai, Jesus enda lama agi deka datai. Tang ari uhh aki ini kitai kelia semua sida nya udah din deh pendam magang tang sehari tu bedau mega Tuhan Jesus datai. Menyadi deka mayuh agi jaku ke munyi nya deka datai didinga kitai. Tang aku besampi awakka kitai enda mudah patah ati tegal jaku ti baka nya tang arap baka Noah. Nya alai, naka tu dulu randau kitai pasal pengidup Noah tang kitai deka nampung baru dalam siri naka enda udah ke tu kitai deka meda lebih dalam agi nama ti ngasuh Noah balat ngelantangka ati Tuhan. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami di serega terima kasih laban nuan udah ngayan ngagai kami pemendar. Petara mega rindu ati. Petara mega siku orang ti rindu deka senyum, rindu deka ketawa. Lalu ti ngasuh Iya senyum lebuh kami ti nembiak Iya ngasuh Iya gaga ati. Ajar kami baka Noah, nyadi orang ti rindu bekaul enggau Nuan, nyadi orang ti arap pechaya penuh ke Tuhan, datai ke Jesus datai kedua kali. Terima kasih udah merekat semua bala enggau kami begulai, keringka pengarap tiap iku sida ya Tuhan. Dinga ke sampi kami dalam nama Jesus kami besembiang. Amen. Terima kasih bala menyadi enti nuan udah diberekat oleh jaku Tuhan awak ke nuan mega enggau gaga ati bekunsi enggau orang bukai link tu ngambika orang bukai mega ulih diberekat. Ngambika orang bukai mega tau rindu, ngambika orang bukai mega tau pechaya ke Tuhan baka nuan ti udah pechaya ke Tuhan. Terima kasih datai kitai betemu baru. Tuhan merekat kitai semua.